Ó hakarak ha'u atu halo sá ba ó? Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Husi fatin hakmatek Estúdiu Sentrál Bebora Dili, hamutuk fila fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 312, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ba loron ksolok ida-ne'e, ha'u sei tatoli ba ita-boot sira hotu ho tema prinsipál, mak ó hakarak ha'u atu halo sá ba ó? Ita bele konfere iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 10, versíkulu 51. Haree-na'in no rona-na'in sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur, mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Pergunta simples ida ne'ebé Jesus Kristu halo ba ema defisiénsia matan nian iha dalan ba Jerikó. No pergunta simples ida-ne'e kle'an ba ita ida-idak no ba mundu ohin loron. Belun doben sira hotu, ho esperiénsia ema matan-delek ninian, ka defisiénsia matan ninian, hodi lori ita ba haree hamutuk leitura sira iha domingu 30 tempu baibain, ka tempu komún tinan B nian. Belun doben sira hotu, lakleur tan ita sei remata iha tinan ida-ne'e. Semana tolu tan ita kompleta ona ba ita ninia domingu komún. No ita sei tama ba iha tempu Adventu, no ita sei kontinua ba iha tinan litúrjiku foun. Belun doben sira hotu, husi Roman Maromak ninia liafuan ba iha domingu 30 ida-ne'e nian, konvida ita atu ba haree hamutuk pontu tolu atu ita bele partilla hamutuk. Ha'u hakarak lori ba ita-boot sira hotu iha pontu tolu. Iha primeiru pontu, Maromak halibur defisiénsias husi fatin hotu-hotu. Iha primeira leitura, livru Jeremias nian, iha kapítulu 31, versíkulu 7 ba to'o iha 9. Maromak halibur defisiénsias husi fatin hotu-hotu. Sé mak atu tau matan ba defisiénsias hirak-ne'e? Ida ne'ebé tau matan ba defisiénsias hirak-ne'e, nia mak Amlulik Boot. Amlulik Boot ne'e mak sé? Ita bele haree iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba Ebreu oan sira, iha kapítulu 5, versíkulu 1 to'o 6. Iha ne'ebá, Amlulik Boot loloos mak Jesus Kristu. Nia mak sei tau matan ba ema hirak ne'ebé folin-laek. Belun doben sira, Amlulik Boot Jesus Kristu, ninia knaar mak atu hala'o servisu, tulun no kuidadu ba ninia povu, atu povu sira bele hetan isin-di'ak. Belun rona-na'in sira, atu povu ida-ne'e hetan isin-di'ak iha sé? Iha terseira leitura Evanjellu São Marcos, iha kapítulu 10, versíkulu 46 to'o 52, aprezenta momoos ba ita. No saida mak sei halo ema hirak-ne'e hetan isin-di'ak? Ninia resposta simples de'it, iha ne'ebá fiar mak sei halo ema hetan isin-di'ak. No fiar ida-ne'e konsentra ba iha Jesus Kristu. Rona-na'in no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha primeira leitura, Maromak lia tun ba Jeremias. Iha kapítulu 31, versíkulu 7 to'o 9. Hodi dehan ba povu Israel, tanba Jakob, Maromak halo imi haksolok. Tanba Jakob, imi hakilar no haksolok iha nasaun sira ninia leet. Tanba hosi tubun Jakó nian, hosi tubun uma-kain David nian, mosu mai roman foun ida. Tanba ne'e, Maromak dehan liafuan, imi haksolok, prazer. Tanba mundu ohin loron, ema barak hamrook ba haksolok. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Tan Maromak sei halibur ema defisiénsias husi fatin hotu-hotu. Inklui ita hirak ne'ebé rona daudaun Maromak nia liafuan. Ita hola parte iha defisiénsias. Iha defisiénsias matan, ain, tilun. Bele mós iha ita ninia defisiénsia fuan nian. Belun doben sira hotu. Ho ida-ne'e, Maromak halibur ema delek sira-ne'e mai ho preokupasoens ne'ebé la hanesan. Sira ne'ebé defisiénsia matan ka matan delek. Sira ne'ebé defisiénsia ain ka ain kuedik labele la'o. Ba feto hirak ne'ebé kous no feto hirak ne'ebé fó susu. Maromak sei halibur sira hotu mai ho sira-ninia susar oioin, ho problemas ne'ebé la hanesan. Maibé Maromak dehan, ha'u sei halo sira haksolok. Liafuan ida-ne'e, ha'u sei halo sira haksolok. Haksolok ne'e mak ita hotu ninia hakarak. Ha'u sei hatudu ba sira wee-matan moos. Wee-matan moos ida-ne'e mundu ohin loron. Iha ita-ninia rain, hamrook hela ba wee-matan moos ida-ne'e. Ha'u sei halo sira la'o iha dalan tetuk atu sira labele sidi. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu. Ita barak buka hela wee-matan moos. Ita barak buka hela dalan tetuk atu bele la'o. No ita barak hamrook atu bele hetan ksolok. Tanba ne'e, Maromak konvida ita, no nia lori ita la'o iha loron ida ohin. Atu ita haksolok, ita hetan wee-matan moos, atu ita labele sidi iha dalan ne'ebé ita la'o. Belun doben sira, ita hotu buka hela wee-matan moos. Ita buka mós dalan tetuk atu liu. Mas dala barak, dalan tetuk halo ema sidi no monu. Ohin loron, ema nunka atu sidi iha dalan hirak ne'ebé foho, ka iha dalan hirak ne'ebé kuak. Maibé barak liu ema sidi iha tetuk. Tanba ema haluhan an hodi la'o ba Maromak. Ema haluhan an atu hakbesik ba Maromak. Tanba ne'e sidi no sentidu ita-nia hahalok mak halo ita sidi iha ita-ninia an. Belun doben sira, balun gosta halai uluk. Balun gosta la'o korta. Ho nune'e, sira ne'ebé halai uluk, ke'e hela rai-kuak ba sira ne'ebé la'o tuir, atu sira ne'ebé tuir hodi monu. Ikus mai sira sente haksolok. Sira ne'ebé gosta la'o korta, i depois sidi hodi monu, ikus mai sira fó sala ba Maromak. Hodi dehan, Maromak haluhan ona ami, ka Maromak haluhan ona ha'u. Ida-ne'e mak lala'ok ita ema nian ne'ebé susar atu la'o to'o iha Maromak. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira. Mezmu ho dalan terik hirak ne'ebé ita la'o nune'e, Maromak nafatin esforsa an hodi tulun, hodi gia ka lori ita ba iha dalan hakmatek. Tanba ne'e, Maromak lori ema ne'ebé nia hadomi. Maromak fó fatin ne'ebé hakmatek ba ema ne'ebé nia fihir no nia hili. Atu labele hamrook, atu labele hetan terus, no atu labele sidi iha dalan hirak ne'ebé ema ida-idak la'o no ema ida-idak hili. Belun doben sira, ho nune'e Maromak dehan, ha'u sei lori imi la'o tuir ha'u-ninia hakarak. La'ós imi-ninia hakarak, ita ema ninia hakarak, dala barak halo ita sidi. Maibé la'o tuir dalan Maromak nian, susar atu sidi iha ita-nia moris. Atu ita hetan wee-matan moos no liuhusi dalan tetuk, ita presiza servisu hamutuk. Hanesan mós iha Sínodu Bispu sira-nian, liuliu iha tinan tolu nia laran, Jesus Kristu konvida ita atu la'o hamutuk. La'o hamutuk ba ne'ebé? La'o hamutuk atu bá buka ksolok. La'o hamutuk atu bá buka wee-matan moos. La'o hamutuk liuhusi dalan tetuk, atu ita labele sidi. Hanesan Jesus konvida eskolante sira atu la'o hamutuk ho nia. Belun doben sira, atu la'o hamutuk ho ida-ne'e mak Jesus Kristu dehan ba ema lubun iha sasin apóstolu São Paulo nian ba ema Ebreu sira. Iha kapítulu 5 versíkulu 1 to'o 6, hodi dehan, ema hotu hamutuk atu servisu ba povu ninia di'ak. Jesus Kristu makam lulik boot, nia hatene ema beik no ema maksalak sira. Belun doben sira hotu, molok Jesus Kristu sai amu lulik boot, nia simu ona knaar sofrimentu nian. Saran ninia an tomak ba mate, atu kasu salan mundu ne'e nian, liuliu umanidade tomak nian. Jesus Kristu la foti ninia an hanesan nai lulik boot, maibé Aman Maromak mak foti nia. hodi dehan liafuan ida-ne'e: Ó ha'u-nia oan, ohin ha'u hahoris ó. Belun doben sira, Kristu la foti an nu'udar amu lulik, maibé nia foti an nu'udar atan atu bele serví ema. No knaar amu lulik nian, Maromak rasik mak haraik ba nia. Nu'udar orden Melkizedek nian, ka orden ida ne'ebé fó ba nia. Melkizedek, tuir ukun ida-ne'e, nai lulik ohin, nai lulik aban, no nai lulik ba nafatin. Maluk ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu. Katak nai lulik ida ne'ebé simu knaar atu bele tulun ema hotu. Hanesan Jesus Kristu ninia liman ne'ebé haraik. Nune'e mak ohin ita rona iha Evanjellu São Marcos, kapítulu 10, versíkulu 46 to'o 52. Viajen Jesus Kristu nian ho ninia eskolante sira. La mesak de'it ho eskolante sira, hamutuk ho ema lubun boot iha dalan ba Jerikó. Entre ema lubun hirak-ne'e, ita la hatene feto na'in hira, mane na'in hira. Sira-nia naran la temi. Maibé iha sira-nia viajen ida-ne'e, wainhira atu to'o iha dalan, iha knua Jerikó, iha dalan mak sira hetan ema ida ne'ebé ho defisiénsia. Katak nia labele haree, i nia ema kiak. Ho hirak-ne'e mak nia hakilar hodi dehan: Jesus, David nia oan, sadia atan ha'u. Eskolante sira no ema lubun ne'ebé tuir siak, maibé delek ida-ne'e, ka defisiénsia matan ne'e. Nia bele defisiénsia iha matan, maibé nia la defisiénsia iha fuan. Katak konsiénsia fuan nian nafatin bolu nia no fanun nia. Katak ida liu ba ne'e Jesus Kristu. Nia hodi dehan, ida-ne'e mak Maromak ninia oan loloos. Bartolomeu, ema ida ne'ebé labele haree, maibé ho Jesus Kristu tau liman ba nia, haruka nia la'o no nia haree hikas fali. Hodi dehan, ó-nia fiar mak soe ó. Belun doben sira, Jesus la dehan buat ruma ba nia. Jesus dehan de'it, ó hakarak ha'u atu halo sá ba ó? I matan-delek la husu kona-ba rikusoin, pozisaun di'ak, matenek, no fatin hotu-hotu ne'ebé di'ak ba nia. Maibé nia husu, halo ha'u atu haree netik. Liafuan haree netik ne'e liafuan ema simples sira-nian, ema haraik an sira-nian. Ita haree iha ita-nia realidade iha foho. Wainhira ahi nakukun, ita husu mina-rai ba viziñu sira, fó netik, imi-nia mina-rai uitoan atu ami sunu. Liafuan haraik an, fó netik. Ema delek ida-ne'e husu atu nia haree fila fali. Tanba ne'e, fiar mak soe nia atu bele hetan isin-di'ak. Se ema ne'ebé fiar iha Kristu, maski moris ida-ne'e todan liu, nia sei hetan haksolok. Tanba ne'e, labele delek iha imi-nia fiar. Amen.